Tawan si Ading, dali. Ano ka konti na? Lakasan mo ah! Lakas mo. Diyan, katigan kasi si Ate. Sige na. Look. Sige na. Tingnan mo yung mukha Lakasan doon mo. na. Pupit. Lakasan mo, bilis. O, dali na, patawan si Ading. Pit. Lakasan mo. Pit. Gia! Pit. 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 Patawagin mo na si Ading. Patawagin mo, dali. Sayaw ka, dali. Tawa siya. Bilis, sayaw ka. Saya, saya na ako. Gia, ito na natin ate. Yung pet, yung pet, yung pet. Go. Masatay. Bilis, tignan mo yung kamay mo ah. Natawa siya. Sayaw ka ah. Sayaw, yung pet mo, yung pet. Paano sabi ni Santa Claus? Si Ading. Bye. Bilis. Patawanin mo na. Ay, si Gia naman. Nakaganda. Gia. O, patawanan mo sa ating, oh. Andun na siya, naka-ready na siya. Yan niya ba? Yan ba? Cha-cha. Cha-cha. O, paano yung cha-cha? Ganun, ganun, ganun. Ganun, ganun, ano, oh. Dali. Patawanin mo, Ading. Cha-cha. Yan. Yan. Tato. Talong ka, talon. Tatawa siya. Talon. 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 Sige na. Talon. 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 Cha-cha. Dali, dali. No. Apat. Lima. Kanin. Kanin. No. Sampo. One, two, Bilis. one, two, Patawanin mo si Ading. Bilis. Tawag ka na, Ading. Hindi na, patawanin. one, two, nine. Patawanin mo si Ading. Dali na. One, two, nine. Wala na. One, two, Ay, makita mo kay Papa, bilis. one, two, three, O, five. patawanan mo daw. Bilis. One, two, three, four, five, seven, seven, seven. Mahilo ko. Patawanin mo na, Ading. Patawanin mo na sa ating, oh. oh. Doon, diyan lang dyan. Doon. Yan na. Yan yung papa, oh. Dali na, pakita mo kay Papa.